Perasaan gua nyapu saban hari. Bala mulu rumah. Jailah, korek kupingnya pesen di online. Nah, tukang dorongan juga banyak. Nih, kompor gas. Dia tidak mau mendengarkan aku. Bang, bang. Cih, mau apa kali manggil-manggil ayah? Tar dulu. Loh, manggil-manggil ayah lagi lah. Isi paket. Iya Bu, nih paket Bu. Wih, kemarin parkirnya gimana no? Tahu lah, gua mau ngopi dulu lah, gua ngomong mulu kemarin. Waduh, ada apa itu sih derajat? Bisa. Ini mah ada yang ini nih mah, tawuran kali ya, teh. Aduh. Perasaan gua nyapu saban hari. Bala mulu rumah. Buset. Waduh, rupanya main ini. Ubel-ubelnya pantesan gak saban hari bala ayah depan rumah gua. Ci, kita mah nggak tahu kalau di situ ada orang. Jeng, nggak tahu mata lu kotokan. Udah tahu depan rumah orang dibuangin sampah. Nah, buang sampah mah di gombolan. Jangan depan rumah orang dilemparin sampah. Dia tidak mau. Ci, ngomel ayah. Ayah, bunda diomelin. Kabongan amat lu bang. Ih, udah nonton cemen di sini. Bini mah habis diomelin sama orang. Ngeganggu aja lu, gua lagi nonton cemen juga. Ini anak main kusuk-kusukin lah kepala gua. Atuh lagian, bini diomelin sama orang enak-enakan nonton cemen di sini. Siapa yang ngomelin lu? Nah, Polia. Hah? Polia? Kenapa? Ngedengar nama Polia ngejimbul. Ye, siapa yang ngejimbul? Lah itu, pesyok begitu. Udah lo, ribut mulu sama tetangga. Kudu akur sama tetangga mah. Gua dengernya ribut mulu. Kayak makan obat sehari 3 kali, ribut mulu. Udah nih, jangan ribut lagi. Ini pegang nih tuh, mesti belanja tuh lu tuh. Oh, iya, tuh. Tadi mah begini. Waduh, pusing gua. Tuh ya udah ini begini, kan enak urusannya. Ya, biasa. Gua lagi nonton cemen, enak-enak, mengganggu aja. Disumpel sama duit mah diam tuh baru, dasar perempuan. Bang, bang. Cih, mau apa kali manggil-manggil ayah? Tar dulu. Loh, manggil-manggil ayah lagi lah. Bang, bang, bang. Mau apa kali? Jejerokan ayah, Ji. Tuh, sampah bakarin. Ji, bakar sampah lagi. Ono gua belum rengse, bebenah. Yelah, bebenah dari tadi, belum beres-beres. Kurang banyak. Yaudah, habis itu tuh sampah bakarin. Heeh. Isi paket. Iya, paket bang, sini bang. Iya Bu, nih paket Bu. Lama amat bang paketnya. Itu pesanan saya mana lagi? Satu lagi. Ji, nggak tahu Bu, saya suruh ngirimnya satu doang. Satu lagi coba dicek. Ini ntar saya cek ke mas saya. Saya pesannya 2. Ya terus cek ke saya. Weh bang, paket saya mana? Pakai kemarin saya mesen. Pan paket saya nggak dianterin. Punya dia doang tuh yang dianterin. Ya Bu, paket Bu ada nih. Yah, paling juga paket sempak menyala yang 15.000. Nih, mahal. Nih, Po, paketnya, Po. Sini, saya udah nungguin dari tadi. Lah, kan punya saya mah kecil, dia mah gede. Ya, si Empo mah kompor gas, atau kan Empo mah kiri kuping doang, kiri kuping. Korek kupingnya jangan gede-gede, gede kedengeran. Sampai. Ya, makasih, Po. Jailah, korek kupingnya mesen di online. Nah, tukang dorongan juga banyak. Nih, kompor gas. Cepetan Ban jalannya. Iya nih, gue mau nungguin lama-lama. Atuh ya nih, gue jalan. Pada ngomel aja. Ibu sewe, abang-abang. Gue emang kenapa? Waduh, kenapa tuh anak? Gue bang, tanggung jawab nih. Weh, lu kenapa, Tong? Weh bang, keleci saya main lindes-lindes saya. Jual lah nih anak, cuma keleci aja recet. Tahu lah, gua mau ngopi dulu lah, lu ngomong mulu kemarin. Gua kira kakinya kali kelindes. Weh bang, keleci saya main lindes. Weh, apaan tuh recet-recet? Duit kali. Mau gede parah nih. Aduh, parah yuk. Yuk, coba lihat. Woi, ada apa nih? Lu recet-recet lu. Apa nih? Enggak, Bang, enggak. Tuh bang, kita lagi main keleci kaki kita dilindes. Iya, enggak tahu, Bang, saya itu di Jangan kagak kaya lu. Ji. Ngomong kaki dilindes. Kagak tahu saya, nggak lihat. Kagak tahu gua lu. Gua preman sini nih. Nih lihat tato gua nih. Baiklah, Doraemon aja tato. Ye, banyak ngomong lu, gua kunci bibir lu. Lu ganti rugi nggak nih? Iya ya, Bang, ya. Emang mau berapa duit, Tong, ganti rugi ya? Udah bang, 70. Ya ilah, coba keleci aja pakai 70.000 malam. Ye, lu mau ganti nggak lu? Gua Ya, catok nih. bibir lu lu. Nih. Ganti gua habisin nih. Kasih. Kalem, Bang. Saya duit paketan ini, nombok gua dah. Udah kasih aja. Kasih, banyak ngomong. Nih, Tong, Tong. 70.000. Sini. Nih. Waduh, ada apa itu Cip? Recet-recet? Buset. Ini mah ada yang ini nih mah, tawuran kali teh. Aduh. Lu, Iya, udah, lu. Pada tua bangka lu, pada berantem aja lu, gua tembak-tembakin lu pada lu, Ji. Ada apa emang ini masalahnya? Itu dia teh, anak kecil kagak jelindes pakai motor. Iya. Aduh, lu bener emang lu. Sip, kagak. Saya lewat coba ngelindes ininya Aduh, lu jangan banyak ngomong. Udah lu jangan banyak ngomong lu, gua catok bibir lu. Nih, udah lu jangan recet dah. Gua bawa ke kantor nih dia nih. Udah lah, bawa teh, bawa. Udah, Ini gue yang ngurus udah. Udah, Gua ngurus, mau keleci. Bawa lu, berani-berani ya lu. Kecil kampung gua lu. Gitu lu. Jadah lu. Lumayan buat beli keleci. Ini jadi mau bawa kemana, Ji? Udah, ayo ente beresin di kantor. Banyak nanya lu. Buset. Ikut aja udah. Mau gagal keleci aja, gua mau dibawa ke kantor, Bang. Udah lu. Action. Jeng, nggak tahu mata lu kotok. Emang lu kira ini depan rumah gua perumputan? Action. Jeng, nggak tahu mata lu kotok. Emang lu kira depan rumah gua perumputan? Buang sampah seenaknya. Nah, buang sampah mah di gombolan, jangan depan rumah orang dibuangin sampah. Action. Ih, ngomel ayah. Ayah, ayah, ayah bunda diomelin. Action. Op, ya. Action. Lumayan buat beli keleci. Action. Nih, Po, paketnya, Po. Sini, sini. Action. Ya ilah, keleci recet. Kata gua mah apaan kali? Op. Action. Ya ilah nih anak. Gua emang keleci aja kali. Action. Ya ilah nih anak, cuma keleci aja recet. Gua kira kakinya kali kelindes. Ji.